kayo-kayolah surang alun tentu denai maminta usah tuan buru sangko denai hanya singgah saja. Dek ado rasa dun sana sakampuang sapa mainan sama so dulunya mangko tapi jak laman tuan usahlah kayo tuan banggakan lama nyokatan sampai rangkuangan apa guna kayo balinda punya orang punya awak jauh dari dun sana biarlah ndak bapiti tapi asalai babudi paguno dalam nagari. Kok kayo-kayolah surang alun tentu denai maminta usah tuan buru sangko denai hanya singgah saja. Dek ado rasa dun sana sakampuang sapa mainan sama so dulunya mangko tapi jak laman tuan usahlah kayo tuan banggakan lama sampai rangkuangan apa guna kayo balinda punya orang punya awak jauh dari dun sana biarlah ndak bapiti tapi asalai babudi paguno dalam nagari. Apa guna kayo balinda punya orang punya awak jauh dari dun sana biarlah ndak bapiti tapi asalai babudi paguno dalam nagari. Apa guna kayo balinda punya orang punya awak jauh dari dun sana